Thuṭhentu bung 7. Gideon in Midian mi a neh. Gideon, Jerubbaal le Abimelek pawl cu zingpit in an tho i Harod cerhti kiangah an riak. An saklam Moreh tlang kiang i hmunrawn ah Midian pawl an riak. Cule Bawipa in Gideon hnenah, Midian pawl neh dingah ka hrang i na neihmi ralkap an tam tuk. Keimah hnen i thangṭhatnak si sawn loin anmah i thazaang i neh bangin tluangkhawnnak ah an hmang pang ding. Na milai pawl hnenah than awla ṭihnak a neimi hmuahhmuah cu Gilead tlang ihsin inn ah kir hai seh, tiah a ti. Cutikah minung 22,000 an kir i minung 10,000 an taang. Cule Bawipa in Gideon hnenah, Na milai an tam tuk lai thotho. Tiva ah vung fehpi awla keimah in ka lo ṭhensak ding. Na hnenah feh seh ka timi cu a feh pei, na hnenah feh hlah seh ka timi cu a feh lo pei, tiah a ti. Cutiin a milai pawl cu Gideon in tiva ah a vung fehpi i Bawipa cun uico bantukin a lei in tidai a liak i a intu pawl le khukbil tahrat i tidai a intu pawl ṭhen aw, tiah a ti. An sumpi in tidai a la i a liaktu cu an zate in 300 an si. A dang pawl hmuahhmuah cu an khuk an bil i tidai cu an in fingfing. Cutikah Bawipa in ka lo bawm ding i tidai a liaktu minung 300 thawn Midian mi pawl cu na neh ding. A dang pawl cu tlung hai seh, tiah Gideon hnenah a ti. Cuhrangah minung 300 siar lo a dang Israel mi hmuahhmuah cu an inn ciar ah a tlunter. Asinain an lamcaw le an tucangki tawtawrawt pawl cu an tan thluh. Midian mi pawl i riahbuk cu an umnak ihsin thuailam hawrkom ah a si. A cuih zan cu Bawipa in Gideon hnenah, Hmakhatte ah vung feh awla Midian mi pawl cu an riahnak ah vung nam aw, ziangahtile na kut sungah nehnak ka lo pe ding a si. Sikhalsehla na ṭih a si ahcun na hnen-umpa Purah thawn vung feh hmaisa u. An ṭongmi pawl nan thei pei i do dingah na ngam ding, tiah a ti. Curuangah Gideon le a hnen-umpa Purah cu an ral pawl i umnak kiang tontir ralvennak tiang an vung feh. Midian mi, Amalek mi le Nelrawn miphun pawl cu a cuih kuam ahcun an ram i kipah kharbok bangin an tor. An kalauk an tamzia cu tifinriat kap i vun nel zat an si. Cule Gideon cutawk i a vung thleng tikah mipa pakhat in mang a man i a cui a mang cu a rawlpi pakhat hnen i a sim rero lai kha a thei. Ngaihnik, ka mang ah barli sangvut i tuahmi sangzawl khat kan riahnak ah hin a rung ril. Kan riahnak i puanthlam pakhat a run ngah i a cuih puanthlam cu a tlu. A tluk hnuah a linglet aw i leipar ah a pharh aw, tiah a ti. Cutikah a rualpi cun, Na mang i ti can cu Joash i fapa Israel mi Gideon i ralnam a si. A ti can hi thil dang a si hrimhrim lo ding. Midian mi pawl le kan ralkap hmuahhmuah cu Pathian in Gideon kut ah a pek zau a si, tiah a ti. A cuih mang le a ti can cu Gideon in a theih tikah khuk bil in Bawipa a biak. Cuih hnuah Israel mi pawl i riahnak ah a feh i, Tho u, Midian ralkap pawl parah Bawipa in nehnak a lo pek ding a si, tiah a ti. Cule a ralkap 300 thawn cu ṭhen thum ah a ṭhen i tawtawrawt pakhat fingfing le a sung i meisa vanciami thawl pakhat fingfing a pek. Midian ralkap pawl riahnak kiang kan thlen tikah keimah i zoh u la ka tuahmi vekin tuah u. Keimah le ka minung pawl in kan tawtawrawt kan tum tikah an riahnak kimvel in nan tawtawrawt nan tum ciar pei i Bawipa hrang le Gideon hrangah tiah napi in nan au pei, tiah a ti. Gideon le a minung 100 pawl cu zanṭim hlan deuh ah Midian ralkap pawl riahnak kiang tontir ralvennak an thleng i riahbuk kiltu ralveng pawl an rak thleng awk pekte a si. Cutikah an tawtawrawt cu an tum i an kenmi thawl cu an khuai ciamco. An bu thum in an tawtawrawt cu an tum i an thawl an khuai. An kehlam kut in meisa an khai i an vorhlam kut in tawtawrawt an keng. Bawipa hrang le Gideon hrangah ralnam tiin an au ciamco. An riahnak kiang i an dinnak hmun cer ahcun an ding. Cule Midian ralkap pawl cu mang bangin an au phah i an tlan ciamco. Cuti i. minung 300 an tawtawrawt an tum rero lai ahcun Midian ralkap pawl cu Bawipa in anmah le anmah a that awkter. An zaam i Zererah lam ah Beth-shittah tiang, cule Tabah kiang i Abel Meholah khua tiang an zaam. Naftali miphun, Asher miphun le Manasseh miphun sungin ralkap an ko aw i Midian mi pawl cu an dawi. Cule Gideon in Efraim tlangpar ram hmuahhmuah ah mi a thlah i, "Rung uh la Midian mi pawl rung do u. An tlansuak lonak dingah Jordan tiva le tivate dang pawl ihsin Beth-barah tiang rak khan hai u," tiah a cah. Efraim mi pawl cu a ko khawm i Jordan tiva le tiva dang pawl ihsin Beth-barah tiang an khan khelh hai. Midian bawi pahnih Oreh le Zeeb an kai. Oreb lungto ah Oreh cu an that i Zeeb sabitti sornak ah Zeeb cu an that. Midian mi pawl cu an dawi vivo. Cuih hnuah Oreb le Zeeb i lu pawl cu Jordan tiva ral ah Gideon hnenah cun an hei keng.